Tolla buli no ki añár fuaye beton no fa de, hoiyóre. Tui gom maincór átot. Ó, háñsi solgú beci hoi diba na? Ó. Thík asé ni? Bisa foilla ar no bola hare beciba hoiyon. Hoçé zaitam? Zeikká zeikká bonnam. Nam honikká no goré. Nam hoçé faiyum? No zani. Zendilla egan óuk, cúdu bonnam. Ya. Bodda, tui ede ki goródde bodda? Há, boicí de baiya. Ei, ki, en? Ya, aramot asó né bodda? Aramot así. Ei, fore farar mazé engori bori ki goittó laiggó engori? Bafir de. Há. Ki de? Asó né bodda? Ehón egana guccí to honókkan ham gorí saáiccá na. Honókkan ham mane ki hoón na? Tui tiañ zudi, tiañ 500 tiañ udár loiyós, zudi sóiyi thaimor zudi di no faros, te ham óibo na? Añáttu endilla laiggíl, fuaí baiye tiañ no dibo hon laiggíl, bokso gorná laiggíl. En hoibo. Hoó na? Yián to, ó, bodda, ói, yián thík, bodda, thík. Kintu zudi sóiyi thaimor zudi tiañ di félaile, kessú no hoibo. Kessú no hoibo ar. Faiyé de, sóiyi thaimot faiyé de. No mati tákibo. Ói sinta gorí de. Manúcor kessú hoóde fitorot asé. Fitorot hoilé ki hoó, gór duar dhaka asé to. No buzíbi. Ke zai ki hoó? Aicca, zaite de, zai. Kessú hotá hoito. Hoibar na. Há. Ehón hoite hoile hoibar na. Uggúa, den tor uggúa mout óile tui keén goror, mator añcor. Mane, zudi kúci gorí zudi tui zudi ibá zudi lamai loi zas né, uáñ gom. Yián to hoibo to hoibo, to thaim baiki to hon zobo na. Ossú zudi tui zudi loi zudi daisos gono né, añáttu endilla laiggíl. Uáñ ibá daibi hon laiggíl. Ita suk hóraf. Ita hondilla de añí zani. Hoó na? Ói, oboicco hoó de yián. Ei, iye hoté in bafir de añí. Ar kessú bafir de no. Etolla manúcor hoté fitorot asé. Zudi gom óile no né? Accá, tolla tui fua uggúa honomikká di feçaiyós. Zani yián to ham goittó di feçai diriya. Ite zaiyóre ham gorí tiañ foicá zotó mane di feçai faribó. Tare, gom hoibo. Di feçai faille toré ar no tuaibó. No tuaibó. Háram no tuaibó. Thaime thaime zehón tiañ gín diyum, zettór maze, no tuaibó. Há, zettór maze hóraf óibo, fuaibá zaiyóre zettór maze dukkót fori zaibó goi. Ei, tor duara dukkót óiye de añár fua. Etún bade hoibo de. Etún bade hoibo de. Tin añárar maincór fitorot. Ar zodi ki tiañ foicá hamai no fare de, no buzér. Zodi fuaye zodi tiañ tuañ hamar, hamai no fare de, no buzér, kintu fuaye boi táke, ere góror maze tiañ no dile hoó de, hama hama zuwa kélai ar félar. Yián ehón thaim maze. Bou to anni to, ekzone bou thík gorí diye. Bou zodi thík gorí dile mottor no na, bou bere añár cúndor gorí nasi kúci gorí anibo. Durus gora, murus gora, bekkúne ítara háibo. Háibo. Ossú zodi bou zodi kini gorí hóraf óiye, ó mare, folonaiye bou ibá ani diye de. Bou ibá ani diye de. Endilla goijjé de. Hé. Añáttu ítar endilla laiggíl. Íte goijjé de, maá soda goijjé de ham yián. En hoiyóre ítara ki goittó no de. Ói, basitó no de. Basitó no de, te. Te etolla hoódde. Tar bidire roi zagói. Etolla hoódde añí. E hamottú añára kengóri basi tákiyum. Ekkán ham nái. Zeén honikka zudi hoó, añáre hamot dóra de. Eén hoilé no diya foribó. Yá bála nái de. Ói, ehón illa ói ki dekí zobo na. Ó. Ehón ítara hamot dóra diyé, íte lur thiañ hamar. Ó tor falai no gorér. Ossú zodi hamot dóra diyé, íte zodi ek dinor thiañ no de. Ó ma, íte gofúijja goijjé de. Ami ene ete dóra dilo. Ete dóra diyé de. Ítalla buli thiañ no faidde, beton no faidde. No faidde. Ó, tolla buli naki añár fuaye beton no faidde, en hoiyóre. Tui gom maincór átot dóra diyós de no na? Há. En hoibó. En hoiyóre bonnai. Zodi faito sa, namot de no dito. Touwa, nam? Há. Noddo matito de. Noddo matito. Ei manúicor hodún, mani, endilla ki asé? Hásolot asé. Te hásolot ínottu añára kengóri basi de sinde en gorá no foré. Barbar buzito saidde añí. Endilla hámma no maton, endilla hámma no di faro. Ói, suk dunu wala lagai di, sai takon. Ói. Ó suk. Zobana, ibe made endilla ói. Ói, hanor han, ó han funi tak, sugor han ó suk, sai tak. Ói. Ó de añí buzí de, cúdu yián goron. Ar oinno kessú no. Te tuáñra to eddur no buzibi, ya, tuáñrare añí jeddur hoóir, kessú gán buzí faro to. Buzí sinti ere honó ekkán ham goríbolla ehón ki gorá foribó? Há, ham gorá foribó. Toi, há, thík asé, tui ki hoçé bazarot zabi naki? Ó badda, góror mazé aijja kessú nai. Accá, accá. Thík asé, zao, añí ekkán gorí ki gorí zaiyum niya? Ó da, edin na hotá hotá fúnilam, tuáñr sóol uggwá beci bóli hoiyé de. Há. Tóile beci hotá hoó. Ó, háñsi sóol uggwá beci hoiyé de na? Ó. Uggwá beci na, yián to tar dui ek din, yián to zotó diyé de, te kette hái no fare. Motamuti ekkán gorí lai eçe ami ki óiye? Añár to kela óito zan na, añí no hoitam, añár to fua ókkol laki diye, hoór fua ókkol laki hoilam de. Tolla na? Thík asé ni? Beci hoile ar no bole hare beci ba hoiyon. Na, beci hoi na, ekkán gorí lai eçe óiye de sóol. Ekkán gorí boli mikká óilibo. Accá, thík asé. Hodin bade gorí añí zodi becile toré hámaká bumbur hoiyum, há? Ói, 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 thík asé, tui, há? Tóile zas na, tui to kéti zabi hoór, añí to bazarot zaiyum. Góror mazé kessú nai háibolla. Zaite giye.